Munini wa Chancellor ndene cukuru ya Chuka University, Professor Henry Mutembe, yaugite mathina ja kura kuringwa na miriga ya Kindu region ni untu bumbikia kuthirua gukurukira kithomo kiri university na cukuru cia college. Akiaria kiri mambura ja gukunguira untwire, Professor Mutembe augite aritwa ni babatere kwonaga kanya ga kumenya kinya untwire bwa bangi iri njira ya kubareta amwe. Samuel Gaishima ari na nteto nkuruki. Kigitwe kiri kiumia kigima gia kwonaniria untwire kia aritwa ba University ya Chuka, kiria gikinyite muthia ntugo ya imunthi. Munini wa Chancellor wa university ino, Professor Henry Mutembei, ariuga biatho bia muthemba uju ibitethagiria anene kureta urumwe gatigati ka aritwa ba kuuma migongo mwanya mwanya. Kiumia giki kuuma Jumatatu mwanka Saturday, nitwithiritwe twina cultural week yetu, na theme ya cultural week yetu tumikirite ituika one campus, many stories, kana campus imwe ina ngono nyingi mono cia Kenya. Chuka University ina aritwa kuuma kona cionthe cia Kenya. The main purpose ya kugijana cultural week ma universities ni gutwonania we have strength in diversity. Tutige kuraithagiria muntu tukamwita Mwikamba, tukamwita, we are all Kenyans. Mutembei ariuria atongoria bara bangi ba university amwe na ma college bajukie murigo wa gutigira ati aritwa bakirikia mathomo bakaigua bari Akenya batari na mathugania ma mpathu cia kimigongo. Student leadership ibati kujukagia the diversity. And I think kinya in the next bill, that should be protected very highly, so that whoever wants to become the leader comes with a coalition of diversity. Kenda aritwa, na nikio wona peace ni yejire around elections cia student. Nontu no mwanka Mwiku agambie Mukalenjin, no mwanka agambie Mukisii, no mwanka agambie ungi kenda ituika coalition in the face of Kenya. Ariuga kuri na ubatu bunene bwa aritwa kuganania kithomo na miturire ya nja ya kithomo, kenda batuika antu bakinyaniru. Nkuruki na kuuria akari baturanie na thiri na aritwa amwe na aruti wira ba university ino, kenda bagunika kuumania nio kwigua iri akubi na kwago. Nkatho ciakwa inyingi kiri community ya Chuka, nontu ni irungamite na university, na ni iji university iri aja economic power yao irio, nontu aritwa baba baguraga tunyanya, bakagura mbi, ugeeta aria ngitine Chuka aria Ndagani market ugoro, withaira ya njuki iri au, nontu umwe akigura kanyanya ka ciringi, ungi akagura kangi. Atongoria ba aritwa ba university ino, amwe na bara bacindite iwangoni mwanya mwanya, ibakenerete bura nyambura ino irabangabangitwe. It has been effective. Na sisi tunataka tushukuru wanafunzi wote ambao walijitokeza, wakaenda, waka dedicate wakati wao kwenda kujenga nyumba, kwenda kupika. Mimi nataka niwashukuru. Tumefurahia sana. Wiki hii imekuwa, indeed, it has been an interesting experience. We have showcased diversity, na tunasema kwamba diversity yetu ni nzuri. It wasn't easy, but we are able, and we just like to say thank you. We are happy that we were chosen after the beauty pageant. Tunaambia our fellows that we'll be a good ambassadors to the university. Nkirombaga youth mari kuria mari monthe mabote kwirutira kenda mabota kwonania, they showcase their talent. Na talent ino yaku negakwendia, negakubira kuraca mono. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge gia Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.